Oh, la paix. Oui. Ipifensi ngabe izinto zipha anyona lapho ziyakho ikhiphe lapha ikuphi hayi lapha umfundisi umfunani ngamfundisi wazi kanjani yebo bayikhiphile website balayishela ukuthi benekuphi ukuphi sebehlula sasuka wena yabona wena umfundisi batshela abazali bakho siyeza phela yabo ya uthengisela umfundisi kahle wena uzosho vula lo mkhukhu ofaka ifence kiyo dazabe ngizoma sinikele nje la buthengisela abani umfundisi uthengisela umfundisi ntshintshi yes ikwenze njani okay no ifence hayi fethu uthola ke ya ubabshana uthengisela umfundisi ifence hayi fence uthola ke uzobuyisela khala phi hayi fethu uthola ke na hayi fethu sitholi shilo mos busela ulade khona asi uyibuyisela iyasida mama bayishota isida wamtholaphi akibeka ngekho la abanye bayithu abo bani bebangayizanga bayithula abantu bebayi4 noma baya kumfundisi bawuthengisa bathi bebayi4 yeah so yinto ibonile so le yakho ukuthi defender lo ungamdefend muthi abantu wena wena ngesizwe nawe uzama utheni anixelela ukuthi fence enzani uthi nithatha ifence unixelela ukuthi kwenzekeni Kuphela lokho kunefence ngapha elahlile. Thina bese ngazi nokho ikufence. leza ningakhi Lani yimi. Yena noNansika yena noLasbona. yeah Bahambe eqala. Mina ngeza ngiyothenga amacuba lapha. Ngathi oh le fence kanti la. Babe niflathead. yeah Abe ngisiza yena ngizolayisha. Mangifika ehleli uqala ukuthi yibo noLasbona ngapha iqaqwe ingozi yakhe. noLasbona abathathela mina ngifika ngagqobeza ngaba ngayisona. yena uzama utheni Ngithiwa ngilayisha. yeah manje uyithengisa bathi bhatala imali Hayi uyazi 50 rand. nayishera kanjani wena uzama utheni nayishera kanjani napemela kuphi Bebela khona. na no 3 na wenza phikani wena uphikani khuluma bengekho nokuba noLasbona uyanya lo muntu uyanya Tunana ba. Romansana man. Ngizojola ngamhlanje. Yo fence so church once. Uthu umruti ayiwe anabakele bani. Ngithola. Kiba kense phela. Position. Besifundo, ngithola. Esifundo. Atlothinta akudlala kayipho lo kangona. Simple as IU. Ngithola. Ba vele ukuthi baxokatha lokatha yini. Isutshela mna. Tswele. Yebo. Wathi wariptsothi leta. Ukuthola baba ngana. Tabale.